Croeso I sesiwn driblo heddi. Ni'n mynd I chwarae gêm o'r enw ralio. Os fi'n galw mas tractor, ni'n mynd I cerdded o gwmpas gyda'r pêl yn agos iawn I ni. Cymryd lot o touches a cadw pen lan I wneud yn siŵr ni ddim yn gadael y bocs. Os fi'n galw mas Ford, bydd Jack yn dechrau mynd mwy gyflym, cadw pen lan, aros yn y bocs, dal cymryd loads o touches. A os fi'n gweiddi mas Ferrari, bydd Jack yn mynd really gyflym, cadw lot o touches ar y pêl, a ddim yn bwmpo mewn I neb. Os mae lot o llawer o plant gyda chi, gallu hanner o'r grŵp yn mynd tu fas a hanner gweithio tu fewn. Oce, awn ni'n neud practice bach fan hyn. Jack, o ti'n barod? Ford. So ni'n mynd I jogo rownd gyda'r pêl, da iawn Giacomo. Cadw pen lan. Tractor. Tractor ni'n mynd yn slow back, cadw lot o touches ar y pêl. Ferrari! A ni'n mynd yn gyflym, lot o touches. Da iawn. A stop. Y gêm nesa yw gêm y corff. Ni'n gallu gweiddi mas unrhyw rhan o'r corff, a wedyn mae'r plant yn goffo stop o'r pêl gyda'r rhan o'r corff na. Barod Giacomo, dechrau jogo rownd. Giacomo'n driblo rownd. Fi'n mynd I galw mas rhan pen. Da iawn, lan a driblo rownd, good. Cadw mynd, cadw fynd. Penglin! Da iawn, off a ti. Bach mwy gyflym, Giacomo, bach mwy gyflym, little bit faster. Troed. Da iawn, cadw fynd. Penol! Da iawn, a lan a ti, cadw fynd, go, go, go! Penglin! A stop, brilliant. Gêm nesa yw gêm lliwiau. Yn y grid mae da ni un côn gwyrdd, un côn glas, un côn coch a un côn melyn. Pan fi'n galw mas lliw, bydd Giacomo'n rhedeg at y côn gyda'r pêl, so ni'n driblo really gyflym at y pêl, a wedyn ni'n just mynd I cadw'r pêl o dan touch ni a cadw yn agos iawn. Okay? Os mae gyda ni yard yn yr ysgol, ni'n gallu defnyddio mwy o cones a mwy o lliwiau. A eto, os mae lot o plant gyda ni, ni'n gallu cael hanner falle yn rhedeg rownd y grid, hanner gweithio a swapo nhw droso ar ôl munud neu 2 funud. Okay, barod Giacomo, off a ti, dechrau driblo rownd, start dribbling round. Cadw'r pêl agos. Os ni yn ysgol, bydd lot o plant yn neud hwn, so ni'n goffo cael pen I lan, ni ddim bumpo mewn I neb. Glas! Gyflym, cer. Da iawn. Falle ewn ni galw mas 2 lliw, gewn ni weld. Gwyrdd! Da iawn, gyflym. Da iawn. Cadw driblo. Glas. A coch. A wedyn melyn. Da iawn.